La Mulungu Atate, dzina la Mulungu Mwana, dzina la Mulungu Mphambe Mzimu Woyera. Kwa inu kukhale ulemu ndi ulemerero wa nthawi zonse. Ndipereke ulemu waukulu kwa anthu amene manoti ndi opuma. Profesa Arthur Peter Mutharika si wopuma, ndi mtsogoleri amene boma mudachita kumulanda. Boma lolanda lili lopanda masomphenya, ndipo palibe ngakhale nchimodzi chomwe choluza, chomwe amene madzitchula kuti ndinu abusa sinu abusa, ndipo mukafera ku ndende chifukwa mwamulakwira munthu osalakwa. Mwalilakwira dziko lino la Malawi. Mudalakwira malemu mbusa John Chilembwe. Mudalakwira anthu onse amene amalikonda ndi kulifunira dziko zabwino. Malawi sikadafika pamene lili pano tsiku la lero. Koma chifukwa cha mtima wankhwidzi, mtima wokakamira, mtima ofuna amati chani, pali mawu amene amakonda kutchula kanga ndi wamba. Malo mokuti anthu ena akadakhala pansi ndi kupanga giving a special reflection kuti aya akuluakulu, dziko lino tinene kubwera pamodzi, tigwirane manja, titeteze mtundu wa dziko la Malawi ndi zolinga zofuna kuti dziko lino likafike kuyolodano. Koma zolingazo tufuna tipange chakuti ndi chakuti. Koma people opanda masomphenya adapanga zosokonekera, ndipo zimene zikuchitika lero akutika ife Amalawi pa umaliseche, ndipo tili pa mbulanda. Ndithokoze olemekezeka Bambo Hachiwiri Vice President Bambo Michael Biswick Inutu, don't get away from that office. Ngati dizili zoona kuti office mapanga salenda ndipo for the sake of personal security. Ndi malankhulana ndi anthu ena angapo here in Blantyre. Some of my comrades here in Blantyre, others are in Lilongwe, and one in the northern region, Wina Wakubangwe, and another one here kunoko ku Blantyre, Kulunzu ndiku Sewachireka. We're discussing very pertinent issues about your personal security and the fear that is being circulating here in Malawi, that people are planning and plotting to assassinate. Amainda Bambo Mulungu wakumwamba, in the precious mighty name, umoyo wa muntu umakhala nchikato cha dzanja lake la iye mphambe chauta mulenge. Ndipo ndikuthokozeni olemekezeka Bambo Biswick Michael kuti kuthekera kwanu, luntha lanu, luso lanu, kudzipereka kwanu, your personal commitment and passion cannot be overemphasized. Your genuine strongest commitment mpaka na kupita kupage kukakumana ndi my daddy, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. To me, he is more like my father. He has nurtured and taken care of many of us. Malawi wouldn't have come this far. Malawi wouldn't have been protected as we stand today if you had not taken an initiative to remain calm. Simudatuluke mudangopita ulendo umodzi wokha, palibe maulendo 20. You are entitled.
your entitlement to Excellency Professor Arthur Peter Mutharika for travel, even for medical or kapena for interaction or even for vacation is enormous. Koma chifukwa chakuti mumalikonda dziko lanu, mumankonda Malawi, simudaziganizire zodzikonda kapena kudzikundikira nokha. Let me come back to my comrade. My comrade wandiyankhulira bwino kwambiri Ben Chiza Nkandawire. Ben Chiza Nkandawire, I have captured him, and all that he is talking about is real. And what he is saying here ndizinthu zokuti Amalawi titete tiziganiza ndi kulingalira zomwe Michael Usi wapanga. Inuyo amene mumadzitchula kuti andale munayenera kutenga zomwe Ben Chiza Nkandawire komanso the other political player wapanga. Michael Usi. Michael Usi, we are more than brothers, we are more than friends. I have never engaged with you for a longer period of time, not necessarily that I've never wanted. No. Koma, I gave you space. Ndicho linga chakuti you are free kuti mupange ze mungathe kupanga. Koma pozindikira ndimene Malawi ilili as we stand today. Right Honorable Vice President, there are so many enormous things that can be done and that we can also recommend for you, Right Honorable, to saving the interests of a common Malawian. Koma musatule pansi udindo ndipo chakwera alibe mphamvu ina iliyonse. The constitutional obligation and mandate alibe kukuchotsani ntchito wile nile, unless you have proven something constitutionally wrong. Because Vice President amakhala in charge, amakhala responsible paka kutenga udindo ndi kutumikira mtundu wa dziko, ndipo palibe amene angamuletse, ndiponso palibe amene angakutuleni kuwuzeni kuti mutule pansi ngati zomwe ena akanganye akunena. Alibe mphamvu, alibe mandate, alibe responsibility, komanso ali ndi mental incapacitation kuti akupangireni chiganizo. They cannot go ahead to do that. Amayi ndi abambo, dziko lathu lasochera. Tisalole kuti Malawi akafike kumene anthu ena amene akufuna kudyerera boma lolanda, kupitiriza kudyerera masuku pamutu mu boma lolanda. Anthu amenewo mutu mwawo, if you understand their mentality, you find out that they have mental incapacitation. Their mental ability is far, far, far low, and they cannot match or be at par with you, Right Honorable Biswick Michael Usi. Sizi ngateke, sizi ngagwire chifukwa ili ndi boma lolanda, ndipo anthu amene adakuyika ndipo kuti mukhale nawo mugwire nawo ntchito sangathe kupanga zinthu zofuna kuti zikuponderezeni, kuti akuponderezeni. That cannot happen. That cannot happen. Last night timakambirana with my comrade here in Blantyre. Tinanena kuti akuluakulu tikadakhala kuti alipo ena amene ali ndi kuthekera kutigwira dzanja, kutipatsa kuti tipange zinthu ziwiri zitatu, Chakwera will never be Chakwera, because he is insane. His mental ability is totally bankrupt. He is totally bankrupt, and we cannot condone for the interests of the suffering Malawians. Millions of Malawians who are struggling, suffering, accessing basic needs. Dziko lino lasochera. Mulungu wanga wakumwamba, ombolani Malawi, tetezani Malawi. Tithe kukhala nyengo iyi yochepa yokhayi. Nyengo iyi Mulungu alowerere. God's intervention is far, far more, much more needful now. Tipemphe Right Honorable Madam Professor Mary Chilima
tithandizeni, tithandizeni. Dziko lasochera. Her Excellency Madam Dr. Joyce Banda gwirani dzanja anthu osokera, anthu osowa ndipo anthu othodwa. Tilibe kolowera, tilibe chochita, tilibe mtengo ogwira. Ndibwere to my mentor, my wonderful father, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Your Excellency, tithandizeni, tithandizeni. We cannot tolerate this nonsense. We need to hold a press conference to tell these nonsense people, boys, these nonsense people. We also need to do a demonstration. Your Excellency, what Billy Banda is talking about is genuinely and absolutely correct. What Michael Ussi is going through, we need to defend defensively our mother, Malawi. The country belongs to each one of us. Chakwera is insane. Mutu mwake mulibe kena kalikonse, samalikonda dziko, samankonda Malawi. Tukuvutika. You can see the challenge of fuel. Fuel is the engine that drives the economy. Look at the cost of living. We can't afford. People cannot afford the basic necessities. Wina atangobwera kunena kuti ndimene moyo uliri. We are pumping in almost 1 billion or 2 billion Malawi kwacha to cushion the cost imene ilili pano. The way the situation is staggering. Malawi, they can find a relief. Even 5 billion kwacha. Or 10 billion Malawi kwacha locally and internationally. If people are willing to supporting our country between today and the 16th of September, we can defend and protect our mother Malawi. Dziko linolo lesochera ndipo sitingapilire. My comrade Amete Macheza last night from Lunzuko. I don't know whether it is imperative that I should mention his name, but to me, when I speak and interact with him, Jonathan Piri is a wonderful friend. I have now finally mentioned his name because I've seen the necessity of doing that needful thing. Chifukwa Malawi tasochera, Malawi dziko lino lasochera. Tieni tipange chinthu choteteza dziko la Malawi. Tipange chinthu cholikonda dziko lathu. Chifukwa zomwe zikuchita kuonekeratu kuti tili pa mbalambanda ndipo tili pa mbulanda. Mwativika umaliseche. Abusa Chakwera ndili munthu wochititsa manyazi. Sinusombusa. You're not even supposed, you don't have the mental ability or mental capacity to respect and even protect a common Malawian. Amainda Bambo, my comrades, Comrade Bon Kalindo, Comrade Mtolo, Comrade Mtanyiwa, Comrade from Bakiri Mlozi Television, and many other colleagues in the civil rights sector, can we come together and defend our country? Because what is happening is also Cheletsa. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, Tigwireni dzanja. The late SKC, let your soul rest in peace. We are seriously struggling. Nchifukwa chake ndikupempha olemekezeka maiwanga Madam Professor Mary Chilima tigwireni dzanja. Komanso all other well wishers ndimamva kukoma ngakhale ena sindimawatchula koma ndimamva kukoma kudzichepetsa komanso support imene akhala akutipatsa anthu ena. I got a support from somebody from Salima. I lost that contact, that phone. He's a gentleman from Salima. He sent me unexpectedly a 20,000 kwacha for last week, the time we're holding a demonstration in 2020.
ndipo ndimakunyadirani mulungu akudalitseni chimwene. Mulungu apitirize kukuchitirani za chifundo. Chimodzimodzi, a comrade from Zalewa, you sent me a 5,000 kwacha. Billy Band will never forget you. Comrade from Blantyre here, Umalikonda Dziko. Someone, what do you need? And you're able to send a little amount. You said a little, it wasn't too little. You were able to buy me fuel. And that was imperative. Zimatichitla ubwino. And for the security purposes, timadutsa njira zamadulira. Panopo, we need the support from all of you, Komaso, all Malawians of goodwill, including Professor Arthur Peter Mutharika. Onse amene ndikutekera nyengo iyiyi ndi nyengo yowawitsa. Her Excellency Dr. Joyce Banda, come and support us. Render a hand. Today and the time, a common Malawian, we need medication in hospitals. There are no drugs in hospitals. We need to seal the potholes. Kuti at least mokaleko relief and hazita kuendako bwino pang'ono. Masalaries aziphunzitsi pakanthawi kanoko akwaniritsidwe. Why else people have gone to the drafting the budget kuti anthu akonze kuti anthu akhale pa relief yabwino. Pa dziko la sochera tilibe upangiri, tilibe utsogoleri. We need Chakwera to fall, and Chakwera should be arrested. Fellow Malawians, may God richly bless each and every committed and patriot Malawian. Let me thank most sincerely Madam Dr. Jane Asa. Her passion cannot be overemphasized. Komaso, my comrade, Kanzingeni Enoch Kihana, I value and admire and appreciate you. And most finally, Dr. Mbewe, Dr. David Mbewe. It's encouraging that you made a decisive decision to align yourself with His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. I salute you. May God richly bless every committed and patriotic citizen. And all of you, come. The door is not closed. The door is wide open. And for the interests of the citizenry and for the interests of defending and protecting a common Malawian, it's about time to support the agenda of rebalating a common Malawian. May God, inshallah, bless each one of you and each one of every committed citizen. Thank you very much, fellow Malawian. Thank you very much.